Un o'r uchafbwyntiau fi yn Prifysgol Bangor o jyst bod yn rhan o gymuned JMJ, a siarad Cymraeg, dysgu'n Gymraeg a bod yn rhan o aelwyd JMJ, bod yn rhan o gymuned. Fyswn i'n dweud uchafbwyntiau oedd cael profiad i defnyddio camera a creu dogfen, a nes i dewis wneud dogfen ar fy nhaid. Mae'r Safon addysgu yn Bangor yn wych. Wedi cael cyfleoedd anhygoel, darlithoedd deallus a mae'r ystod eang o fodiwlau Cymraeg yn enwedig yn ardderchog. Fi'n astudio hanes Cymru a mae llwythi o fodiwlau Cymraeg ar gael a fi'n teimlo bod fi wedi gallu cyflawni'r radd i gyd mwy na lai drwy'r Gymraeg a oedd hwnna'n un peth o'n i wir eisiau wneud yn dod i Prifysgol Bangor. A mae'r gefnogaeth hefyd yna i chi. Os chi'n cysylltu gyda darlithwyr, maen nhw yna i gefnogi chi. A mae darlithwyr Cymraeg yn fwy na hapus i siarad gyda chi yn y Gymraeg. A mae pawb mor gyfeillgar a mor anogol o chi yn eich gwaith a'ch profiadau allgyrsiol hefyd. Dwi'n cael profiad anhygoel yn Prifysgol Bangor. Mae'n gymuned clos iawn a mae'r darlithwyr i gyd jyst yn gymorth gwych i ni drwy gydol y gradd. A dwi'n rili edrych ymlaen i wneud rhywbeth efo'r gradd yma yn y dyfodol. Yn sicr yn uchafbwyntio mwyaf fi Bangor ydy'r Eisteddfod Rhyng-gol.